Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi di channel Evrin Kurnia. Kali ini saya lagi di alun-alun banget teman-teman, membeli gorengan sambal petis teman-teman. Nah, lupa like, comment, subscribe, di share ya teman-teman, agar semangat bikin kontennya. Ini di alun-alun banget teman-teman. Selamat menonton teman-teman. Tapi teman. Kok flamboyan nih? Dengan cabai hijau. Oh, Ngaco. ngaca. Iya. Langsung naik. Makan cabai. Makan cabai teman. Satu. Pedesan. Minum dulu teman. Minum. Gorengan. Mas, gorengan. Iya. Mas. Gorengan. Atau ini jal. Beda satu jal. Kita goreng tempe teman-teman. Kenapa itu? Tahu. Kenapa? Tahu. Tapi buat kafe. Makan gorengan. Gue cabut teman. Petis. Pakai petis teman-teman. Kapan kepedesan teman-teman?
Kan cabe. Bisa lah, itu bukan. Nu gorengannya, Mam. Adikin. Iya, gorengannya, Mam. Mam gorengannya. Adikin. Mam gorengannya biar nggak pedas. Kepedesan teman-teman. Makan cabai. Besar. Ali. Apaan kepedesan teman-teman gitu. Apaan kepedesan? Ya. Konten lah tuh. Konten. Iya. Pedesan apaan? Alek makan gorengan. Dede duduk sana. Saraswati. Bisa nggak mudeng ya? Jangan lupa. Palet, saklet. Sama chef. Bahasa juga. Apaan? Jangan lupa. Apaan? Like? Apaan? Di share, subscribe. Kepedesan. Apanya kepedesan teman-teman? Kan batu es. Lama aku makan. Makan gorengan. Ya alun-alun Bangil. Di Lesengan. Pedasan teman-teman.
udah. Sampai di sini dulu teman-teman.